Ito yan. Bago kita mag-ako ning komunyon, kay puan po, magdulok mo una kita, mag-ako nin sakramento na pakikipag-ulian. Ipo po ko sa endo, paghurupurukan na putunta po ang sa diri, pag kita po pag nilay-nilayan ta, kung talagang ang pinaghiras ko sa endo, talagang namamatean po nindo, haling araw po kayo ni. Kumbinsido daw ako na si Yesu Cristo talagang presente sa sakramento ng Eucharistia o kaya sa pag-ato kaning banal. Pagkabuhay liwat. Sa sayang pagkabuhay liwat, maging pero yun ay ang kapangganahan niya na si mga tao na iligtas nito. Kasi sa Eucharistia po, ninasaraw kita kan hawa Kristo sa asin sa kada pag-ako niya ko kaya sangaran ka naman ama niya sa araw-araw asin patawarin mo paladan ng pagkabaihan at titulanan ng mga Santos na pinakuan ki Jesus angani kita ang maros o cross na makawiwili cross na sa mungkin